Yu. Yeah. Musa nĩ pastor. Musa. Ĩĩ. Pastor Musa. Pastor Mose. Yes. Na e kanisa yake, wake. Na nũnavikie vandũ ĩ. Wethĩa nũkinĩie mũno. Ngũkasa. Ũ kanisa? Wakasa. Umya. O umya. Yes. Athaithi wethĩa mayũletya. Athaithi wethĩa, yes. Ĩĩ. Na yu nũnasiekie nona ĩ. Mũndũ osa akwatwa kw'oko nĩ mũnyanyae. Ĩĩ. Aneta pastor mũnyanyae. Pastor Steve-o. Lakini wethaa e mũnabii. Ĩĩ, oh, Steve wethaa. Steve nĩ mũnabii. Ĩĩ, Steve nĩ nabii. Tiwe mwathani. Ĩĩ, mwathani. Ĩĩ. Yu nũnetie Steve-o. Na amwĩa atĩ, kanisa ĩno, ũsu Steve mũnabii ti kwona maũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Amwĩa nge kanisa ĩno ndi umya wĩ nthĩ. Umya wĩ nthĩ. Na uneta na harambee maiũ respond. Kĩlungu maikumya. Ĩĩ, nĩwĩla kwĩta na harambee ayasya enda South Africa, lakini masolete ona mũkathi Mombasa. Ĩĩ. Athi ekalange mĩthenya ĩna. Ĩĩ, na mbesa isu. Ĩndĩ mbesa isu mayaka. Oh, make nyũmba. Ĩĩ, make nyũmba. Ĩĩ, harambee ya South Africa yavanĩwe 270,000. Yes. Yavikĩa harambee kwĩka ĩ. Chairman no watiiwe. Ĩĩ. Endona enda 270,000. Yeah, ona 27. Ona 27 yamateithĩisye vu. Ii nĩ ngũya. Ame ii nĩ ngũya. Ii. Ii oneka South Africa. Ona Ilovi ndi. Nĩ kĩtoya. Nĩ iyo va, nĩ wa Makongeni. Nĩ siethelelo va Makongeni. Ona Thika ndithi. Nĩithandũlĩla vaa ithi. Mũkamba na ũkũ mbuitĩlinĩ tondũ nowe mũnendie. Ĩĩ, aisye enda ũthi kwongela experience. Asya nĩna experience yĩnamanya kanisa no yĩtane, no ye makumya. Ũndi na kĩndũ kĩngĩ naĩle ũthi soma South Africa, nasome ova. Nasoma nenu. Yes. Yu nonetie pastor mwenzake. Bishop Steve-o. Apostle Steve. Apostle Steve Nabii. Ĩĩ. Amwĩa yu nĩenda ũke ũneene na andũ aa. Ndeto sya umya. Ĩĩ. Aya. Steve nake avangĩthya mũndũ ũkwĩtwa Pastor Musa. Amwĩa ĩ. Yu nĩsĩ nĩngũneena na andũ maku, ũndũ mekumya, nakwa wĩnenga kyaũ? Basi, amavangana. Basi anakandĩka wa kyumwa nĩwe watavanasya. Steve we watavanasya? Steve nĩwe watavanasya wa kyumwa. Kwanza amete, na Pastor Musa amea kwĩna mũeni wa very important mũikatatotea kanisa. Very powerful man. Very powerful man of God. I can tell you. Syama ikoneka. Maikatate kamwe ũkatia, onetha ve syathĩ wĩvangĩte. Vangwa. Onetha ve mũndũ ĩsu ũtokaa kanisa, ũka nake. Okĩte message. Okĩte message itaoneka. Yue. Malika ma vicarage, malenji, mavangana, mavangana, andũ namo nombe, ũndũ twamũtavisye, twĩna power man of God, e vaa chamber, na nengi nũkũsyoka, okay, mtumishi wa Mungu. Anytime from now. Nabii Steve. Yes, yes. Ametembea ulimwenguni. Yeah, ameenda kwali kwingi. Akitabiria wengi. Yes. Mungu amemtumia. Mungu amemtumia kuokoa wengi na kusaidia maisha ya wengi sana. Geukia mwenzako mwambie, "Leo ni siku yangu." Geukia mwenzako mwambie, "Kutembelewa." Mwambie tena, "Kutembelewa." Kethie mwenzako mwĩa, "Osa chama." Osa chama. Mwĩa kũthokewa. Mwĩa kũthokewa. Sisi ongi mwĩa kũthandĩkĩwa. Hey, hey. Ha. Sema, hey, hey. Aya. Basa, siri ni, Bishop, Apostle Steve. Athandĩka. Na ĩndĩ kũnavikie ĩvinda, hii ni ile wakati, simama, weka mikono yako juu. Tafadhali tingiza mikono, sijakwambia upige makofi. Nimekwambia utingize mikono. Inama, sema, "Bwana, ni siku yangu." Ũsu nĩ Musa kana Steve? Nĩ ti mũndũ ũkwĩtwa Musa. Nĩ kenda mathokye Steve. Yes. Yes. Tingiza mikono, sema kwa mdomo yako. Asya kũvĩtũkĩwa. Nasya. Makofi na vigeregere. Karibu sana mtumishi. Amen. Nĩwonaa maũndũ. Wambonea maũndũ manene mũno. Na nĩndĩsĩ vala umĩte. Waonea ayumbe me kĩvĩlanĩ ndakeka ĩno maũndũ. Ũkamonea nĩmo meũvĩta. Waonea andũ maũndũ makalea, makona naĩ, makathi kũfail. So, twathanĩe, tũtavye vala tũvikĩte, tũtavye vala tũendete. Be free, ngoo sitũ nĩsikweteele message kuma kũla ũĩ. Ĩĩ. Sivo nĩwonie mũthenya mũito. Tienda ũneena ũmũnthĩ. Nataka kutambilia mtu. Nĩ Apostle Steve. Ngama chairman. Wa kanisa. Chairman? Wĩna mwana ũkũthi university. Wĩna mwana ũkũthi university? Amwĩa, ĩĩ. Chairman asya ĩĩ. Ĩĩ. Nona ena challenges sya mbesa. Ĩĩ. Nĩona challenge ĩsu nĩyathela nthĩnĩ wa ĩsyĩtwa ya Yesũ Klĩsto. Ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ ũũ. Ndwĩng'ang'ana ĩngĩ. Ndwĩng'ang'ana ĩngĩ na vai alambe ũkwĩka. Nona vangĩte ata? Ĩĩ. Na andũ menyu nĩ me against mũno. Nĩw'o? Onthe nĩmeũkũjoin. Amen, amen. Asya amen. Jamani amwe, maini join. Ha? Maini join. Ona ndina arambe no ngwĩka. Hai. Kala nthĩ we. Ngoma charity wa iveti. Mweme wethĩĩtwe inywa. Nĩw'o? Kwoou. Anywa. Nasya ũkĩ kuma ũmũnthĩ akaendaa kũnyungĩa akatavĩka. Ndaeka ũnywa we. Aka ndaeka ũnywa naku. Ngweka, ngũtaeka. Eka ũnywa. Na mwana yaku nĩ mũtutĩtie ĩkanga. Na nĩthĩte ũlũngya kĩveti. Kĩveti kĩu kĩendete ũsyoka kyumwa kĩ o vũngũ. Tũkĩlatĩtye kĩkaema. Ũngama kana nawe, ũngama Asha. Asha. Asha Kang'oli. Wĩtawa Kang'oli. Ve ngoo waku wamũlũngilye nĩ kana mũkathoe mũũnda ũsu amũlũngya ng'ũndũnĩ. Aendete kũmũtũnga immediately avũngũ. Ona kũmwe wate, aona ũvũngũ. Kumbe, Pastor Steve na Apostle Steve na Mose. Na Pastor Musa. Ĩĩ. Maivanga maũndũ a kũya vestry nĩmalilwe nĩ kũvosya microphone. Aitavĩw'o nĩ Ĩĩ. ala ũkũkonena na kĩla ũkũmathanĩa. Jamani. Mwana yake inaenda university nĩthĩtĩte. Na endo vanga harambee, actually endo mĩvangia compound kũu kanisani. So ndũkwamba ũmwathani ũmwe asu. Harambee nĩ kũtie. Nĩkaendete. Mbesa zivo, mbesa harambee. Haya. Charity. Charity nake mũũme anywi. Nĩ kana vu. Nĩ kĩveti, nĩ principal wa mbesa. Ngĩrĩ tokithe mũtoni. Ũsĩ Pastor Musa. Pastor Musa. Ainenga apostle mwa Kenya. Yeah. Kang'oli na malũngilwe, asetawa Kang'oli. Malũngilwe ng'ũndũnĩ nĩ ango. Tumeni kũsyoka. Kang'oli nake no mwalimũ, nake no kũtona. Kanisa nĩ ũsenzi mũthei. Athaithi no mekwĩw'a. Angamie. Mwana ũmwe ũkũnaa keyboard. Mwoni maũndũ. Pastor. Ũtwateie mwoni maũndũ. Ũtwateie mwoni maũndũ. Ha, nako nĩwona. Mwoni maũndũ. Ũtwonea ithyonthe kanisa. Mũtavye, mũtavye. Mwana yĩngĩ yĩ thavu na ti ĩtangĩe, na ĩnokĩla. Thĩka ũthiĩ kanisa. We! Mwoni! Andũ mayĩtaa mauta. Mwoni! Maũndũ aa ũkwona kanisanĩ ĩno yonthe, ũkwona ma chairman, ũkwona ma charity, ũkwona ma usher, ũkwona mpaka makwa. Nĩyĩtaa mauta. Ĩsi nũnayonete onayo. Nũnusaa vangi tivo. Kana nĩwe watumie wĩtwa mauta. Nĩw'o. Eve nũmbona nye. Na ũkona ĩnusaa vangi. Na nĩwatumie nĩtwa mauta. Kwanza yathata ũyo yasya. Wemie kwona microphone timba uneke mũsenzio. Apostle Siwa anaisye, akwete microphone. Ah, manuku. Mũsala mwana twatula.